Good evening. Taltalo nga mangidaulo ti parokya. Iso ti pamati no sino dagitay maarisit nga agbalin napudno a bukal nga agbalin nga puunan. Iso ti makanunot. Kasta nga talaga ti panagserbi niya. Di mo't no dati agpili kayo ti biniyo kay ikabil mo ket adrat dagitay tumpaw di mat. Nasiyay. Nadamdam mo, lumned da amin. Ngam in the end, tumpaw to dagitay ubaw. Maalayo tikat ko nga sa uwanan. Basta, nadamdam mo ka po, naggana, sa po, nakapaspasikat jiri na nga agserbi. Kabayatan ti pa nagdalya sa ti panawan, tumpaw to dagitay ubaw. Isudan to ti haan amasagat, isudaya ti kunana nga awan nagyan na. Dagijay ito ti ubaw haan nga di mat hangag tubo dagijay. Yang kay mga nakarit angad dati baka agtubo aksyok nabagasak baka kung kunayo manan ay adaman nga hangkay adaman nga hangkay nga naikarin baka nabagasak kunayo manan kang delikado. Alag kita antay lata no sinno ti makanunot sinno ti addaan ti ko daya kasla ko mamula deta na sinno ti adda bagas na. Daya la I don't require haanak nga agpilit, haanak nga dahil hangko nga sakit tinete umay mang tuntunton, but sino ti adda bagas na ijay, wano sino ti maiyan anod nga awan ti nagyan na, isugarod nga no adda day tay nagiwaras ti biskuiten ka, alleluya, kung nada ka nagaapang kay meten, gapot adda libre a consultation, napang kay meten, adda imay nga problema ti biyag, napukaw ka meten, apaya, tumtumpaw nga rodhaan nga grounded. Da kay la makaawat day jayan na nyo, pay la maawatan, jak maanyam mo ninyo, tikastak ka na aglinya kayo, tata, martilwag tamuging yon. Tatay, adda na pan minakipyastaan. Gapot akong celebrada. Mayat mo di kan kanta. Ngam adda agpapaudi. Hindi ka mo no sino dito agpapaudi kanya yung agkanta. Kala ko ma agsao ka o apo kasi ko maka agsao ka o apo dom nga ito'y adipen mo. Adda may sa mariribok nga kaabay ko nga padi. Iya di agkan kanta nga kasjay. Tunanak. Baby amlat na ni concentrate mo ti agkararagan. Iya agulimak nga minton pa nagkakanta biruken na lata di biruken na lata di mo ken ka dagiti sao makatitilang mo ngamin kaya makatitiling mo ngamin i-concentrate mo lata aglalo kararakan ko na makitak tulan malpas misa pananto ka no sungaten data so nga nagkanta kayo lalaingan nyo tanyo mariribok Manya ti pakariribukam aya konak. Anuying talaga maka-disturb makapapelo kuma. And local term makapelo ta. Choir kay nga roden adda pay la agpapabinat mo nga daytay kasla ko. Isu ti kunak kanya na i-concentrate mo ti agmisa makimisa agmisan ta mo pampansinan mariribok. Mariribok nga talaga. Mariribok di puson jak amuno kas ano nang apan sinungat no nabirukan na nagkanta timanawak mga dagos wen sa ludsod dadtoy ko na ni Apo Isus kadagiti adalan na saan kayo ang madanagan wen no mariribukan ibansag tayo ti bagbagi tayo anya dagiti pagdandanagan anya dagiti pakariribukan Tata nga panawon, datayo amin. Individual, iti pamilya, iti community, iti gimong, iti dakdakkel nga parokya, iti pagilyan tayo, iti intero nga sa nga lubungan, anya dagiti pagdandanagan, ken pakariribukan. Tata, ang dakayo ti agpanuno, tanga siya, takanya-kanya tayo pakariribukan. Anya di pagdandanagam at the same time anya ti pakariribukam tata imbaga ni Apo Isus haan kayo ang madanagan saan kayo ang mariribukan imbaga na kadagiti apostoles na daytoy
Uray pa'y di, sakbay pa'y lang nga pumusay ni Apo Isus daytoy sakbay pa'y lang nga matay, sakbay pa'y lang nga agungar, agdanag dan, ado ti pakariribukan dan, kiimbansag na kanda datay, no datay mo ti agpanunot, datay isango ni Apo Isus, ibaga na, saan ka madanagan, saan ka mariribukan. In the first place, i-identify tayo ngamin, no anya dijay pagdandanagan, kin inya dijay paka, riribukan tayo tatagon daway. Itilubong ti pamati. Da kayo nga daduma. Gapot adda libre konsultasyon, dahil adda patpataderen na nga simbaanan. Ala, adun ti mapan, tadda kan adan sapay biskwit na. Ay po karuproba kay gayam ti Oreo. Nadala ka pala man nga purawang ka maawis kayo, dahil limog-limog nga nagtamnay nga orange nga. Kasi mo lagayam ti karabaw, isyo ko namon, ubaw nga min dagito upes nga imulam agtapaw da, dagiti ti maiyanod. Mawatan nyo di bagbagak tatay, dagiti nalaka nga, maiyanod. Kagapo mo tadda, libre konsultasyon, adamot kwan, apo, aga apan damutan, kunak mo, ay mo dagiti best friend ko nga minan, kunak, i-rekomenda kayo nga agpastoral leader idta baro akapilya, kunak mat. Ag mother butler kayo ito, ingkay ito dalusanan. Ikang kapit recommendation letter, no, dahil tati. Nga marinam, na dagiti daduma nga, kasanon apo, nagadumat ti umalisan. Apay nga mariribukan kayo. Basta ilis tayo tanagan na ano na paano na nagpabunyag hante punpunan. Nglaman? Damo nagsublip iman, mabutang nga mapunpon. Mariribukan madanagan niya, pakadanagan niyo kunak. Nunatay data founder, sinuda. Kitaan nyo, dagiti na do mga nagkakarit nga pamati, hindi natay di founder ka, nagbiag daya. Adaman nagbiag nga, it's not the same as it was. Haan nga kasla idi matay. Ang datamanan, anya dagiti pakadandanagan ti lubong ti pamati, da kami ti lubong ti pamati pagdandanagan mi. Ita Europe kada American kada kwan, bumasit ti mayat nga agpadi. Makapadanag. No awanton ti padi. Sinon tagmisa. Adaman enclosed da nga simbaan ita basta parte ti Amerika diya kamo na nga state. Napanminisaan di obispon totally officially i-close dan taawanan ti mapan ita nga simbaan no adaman basiten. Diya kamo pagbalinan da nga museum mo no anyan apaya kurang ti padi maawanan abaken ti lubong ti pamati taid tagamin taksan da ti simbaan taksan da ka pa ijay pamatim. Iso nga i-declare da, that's the work of the devil mat Ita Europe kada ko, taksan da ka, no anya ti religion nga pagyanam. Iso nga ti ibagada atheist to save them from taxes. Tapno handa nga agtax, ibagada atheist da, ure adda pamati di puso da, handa mapan di simbaan, iso nga ag-close dagiti daduma. Ganyan ti pakariribukan di jay, kurang kumirkirang ti bukasyon, iso garo nga ikarkararagan tayo. Sisiyak sa mo tagkarkararag ti parokya mo. Adaman basit la. Kurang. Kumirkirang ti bukasyon. Uri dagiti ti religious life, mamadre. Bumasit na mat, may sagpapada. Bumasit mat. Anya pa ti pakariribukan ti lubong ti pamati tayo. Dagtan, adda pa'y Satan convention dan, satanic convention dan. Ay Brazil, nabuya tayo mo, ita YouTube kada dagita news, satanic festival, nagaramid daladawan ni satanasan, daydayawan daan. Adamo ni Apo Isus, ijahayan nga kasla barbasan, apat da inlupak-lupakan, kinugtakugtaran daan. The following day, naglayos ti uray lang nga ijay Brazil, nagpigsa, may sakadakkelan nga layos kanyada, mostly kano, I don't know, according to news, ang anak nga sigurado nga according to the news, dagiti aktor nga nang kugkugtar kina po Isus, mostly kanatay or na disgrasya, ijay layos. Kaado tinagrepent, ado tinagbabawi. Kada nag-message nga kabsat tayo, nga marina mo di kinasantuna, kasano dato yun apo, apay uri ijay niya Boston, US, kada satanic convention, satan con kunana day jay. Kuna magkanyada,
Ala, numampay kasta, choice dagiti napan, choice dagiti tattao, ngam no garaw ni Apo Diyos, maminsan la milagro data, punasan na amin. Kaya na punasan na amin data, isugod nga, nagparang ni Apo Guadalupe, taapaya nga nagparang, awan ti pamati, human offering idaton dadagiti ubing nga papatayen. Mapukpukawan mga abak ti nya na ganan, communism, ita Europe, nangabakan, Russia, kadakwan, very influential dan. Anya tinapasamak, nagparang ni Apo Santa Maria, ijay Fatima, nya? Nagparang ni Apo Santa Maria, may sala milagro, milyon-milyon tinagbabawi. Kano dahi ti pakadandanagan tayo, hantay madanagan kin mariribukan, at dawagas ti Diyos nga bumawi. At dawagas ti Diyos, katinto na patig, sinon to dagiti nagtalinaed nga napudno. Kanya mo ti pagdandanagan tayo, medyo unag ti pamilya. Madanagan ka kadagiti, anyan to masabayan dagiti apok father. Takit kararuam ti salakan mon. Kano anya ti basabayan da kano adam naganak nga mangtara kano awan alag aramidem amin nya kabailan daton mo kina po Diyosen tama ka mo nga mga iwanan. Anya ti pakariribukan tayo. Anya ti agdama nga pakariribukan tayo dito'y lubong. Limabaga tamatak. Jaka mo no apay. Sobrang ata arak. Mga ta. Ketalo ti rason ko na ni doktora. Naghatsing ka tinakaro. Tabinipinak ka normal mat. 120/17. Normal day jay. Nagatsing ka tinakaro. Day jay no dito ipapatim. Nagatsing ka sikas. Laadamot makuha nga urat. So nagatsingak ngamin ka kas lari morti duwadangan di matak blak kuna na ngamin ka iso siguro nagatsingak iso siguro bay sakin pudot kuna na pudot ta uray lang agkon talaga nga nagpudot or no ag cellphone ka nya teraramida as nagamin og boy ak no daytay ag siesta akon iserak di kortina ta dark idepek ami nga silaw ag buyak sa ak mag cellphone no daduma madi ko na dapat ka nakalukat hamanjak kami nga ugali kamay sapay nga tanay so ti ko nak conforme baka isuda aminan ko naklatamutan kanyat pa kaririribuka kala ko ori dagiti papadi nga makakit ang pa-check upon loko la dandani ka pumusay ka inya nga rod ko na met kadaya mga daya nga anya dagiti pa kaririribukan tayo at damo matata anya dagiti pagdandanagan launay salunat adamo sakit tayo amin. Lakaya kun father kun lumakay tayo maamin, bumakit tayo maamin. Sino yati umububing? Jak pay kayo tag birthday, tapnohan lang agnayon tatawang ko. No lumakay, bumakit, ay suman lang. Masabayan ti pamilya. Anya nga ron no, anya ti maaramid. Katipang panunutan na, anya ti pakariribukan, haang kay madanagan, haang kay mariribukan, ti saludsod, anya gamin di agdama apakariribukan. Sakit. Future, nagiti masabayan, problema, relasyon nga hanga maururnos, ta problema, lumabas la dayta ko nana, labsam laeng, wag kang lalanding, hanggang agyan, hanggang agpalanding itang problema, makaamunto niya po Diyosen. Inyablat ni Apo Isus dituyan maudi anya ti kunana hang kayo madanagan ken mariribukan mamati kayo iti Dios. Amerisen tayo. Mamati kayo iti Dios, mamati kayo kanyak hang kay madanagan hang kay mariribukan mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanyak. Nawatan niyo jimbaga na. Ti kung mapakadanagan kin pakariribukan tayo tatta, gapot schedule ti adoration, DJ umay agadurar. Iso kung mapakariribukan tayo, ladarsin tayo ni, intay agaduraran, pamati nga rod kin ni Apo Diyosen. Iso kung mati kang runaan, apakariribukan tayo, no, naunag mo la di relasyon kin ni Apo Isos. No pamati mo ilang os-osto, para kin ni Apo Isos. Kano nagpukaw ka, sigurado nagpukaw ka niya pakariribukan, kanam, sapol,
Hanya ti pakariribo ka, jakpay nakalutaw. Nariga mo, no lumangang ka maminsan, gaputi adoration, gadi ka baykat natay no bigatin, no, ang kanangan na minsan. Data akarawo mo ka talaga maminsan ka lang aglangan, matay kan. Nalalay tayo, anya ti pakariribukan tayo, ti kuma number 1, kunana daytoy. Ala to idealistic mo launay mo ten ang ibaga tayo nga ni Apo Jesus ngam iso ko maati umuna pakariribukan iso ko mati umuna nga pagdanagan no hamo man lama bisita ni Apo Jesus numadlaw mo nga rumabrabaw jay pamati mo nga hanga umun-unegan di ko mati umuna nga pakariribukan. Diyan mo 2 days 3 days ago narinak matikas jagal ako madatay. Diyan mo no crisis mo iti panunot, wano pamati, wano ka nga kaslangay iti panagrinak ka. Kaslaawan meaning na, kaslaawan tinamnama. Napana nagmisa jay mantanas di rabiin nakapudpudot, sumangput kam idtoy nabasa. Agtudon sa manan. Simangput kam ti sibilyan sa laang tinagtudo. Gagasa mo dagita nagadungan relihiyon nga agkararag di pala di pala mariribok ni Apo Diyos na duma-duma lingwahe. Kaya di sumangputak ka naglamiis ni. Sobra nga pudot kasla awan namnama ijay. At dagayam idtoy. Iso nga napanak inyan ijay rooftop. Ninananam ko ti puloy na. At dapay lagayam na lamiis apuloy. Iso nga kangitingitan ti intero apudot. At danto pay lagayam sumangput nga todo. Iso da ito ibagbagana, haang kay madanagan, oray nakapudpudot. Addan tulat ta, todo na. Haang kay madanagan, oray agsakit ka, addan tulat ta, iimbag. Haang kay madanagan, oray na niya mapaspasamak itilubong, addan tulat ta, ginawa. May sasaludsod, anya dayjay, mamati kayo iti Diyos. Mamati kayo met, kanyak. Itintiro nga lubong. Itintero nga lubong, dagiti pakaribukan tayo tintero a lubong. Tilubong ti pamati, tilubong ti kapya, tilubong ti anyaman, ekonomiya, addan tulatta, no mamati tayo kinapo Diyos, addan tulatta, namnama. Iso da ito ibagbagana dito kakabsat, kasapay kumaa, da kayo, nga addad toy, teko nakon, haan nga ipos, nga maiyan anod wano tumtumpaw, da kayo kumamot at ikadwa nga pakakitaan lat tinamnama. Hindi pamilya yo. Hopelessan, nagulo, na diyang mawatan, awanen. Da kayo nga adat ti kumamot, ang may agdaydayo man kinapuisusan ka, da kayo lat ta kuma, ti pakari na anti namnama. Iso da jay, anya pakariribukam, anya pagdanagam, mamati kayo iti Diyos.